Wenhliziyo Mawuhlakaniphe Mawuhlakaniphe Ziwuhaqile izitha zakho Yababona abazondayo, yababona abangalifundi ngenxa yabandisindisiwe, yababona abandijikeleyo ebengibathanda bengibathandayo kodwa ndisindisiwe. Anayijikela le impilo endiyifumene ngenxa yezigilamkhuba, anayijikela le impilo endiyisindisiwe. Ndiyakholwa ninauthanda ungayebulwa ngezinsuku zonke ezimbi bafuna ukubona ungaphumeleli, bafisela ifuture embi kodwa uhlanga. Yabantwana silapha emhlabeni ilizwi lenkosi abakholayo bazawuthutshiswa abakholayo kodwa uthixole nathi yini noma balindi uthandazi ungayeki ukuwa. Hallelujah, hallelujah. Ngicela ufunde noTomo kokugqibela mithi chapter number 5 verse 10. Matthew chapter 5 verse 10. Verse number 10. Banoyolo abathutshiswa ngenxa yobulungisa. Banoyolo abathutshiswa ngenxa yobulungisa. Ngokuba ubukumkani bamazulu bobani. Banoyolo